Vægt. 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 Yndislegt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vísindi. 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 Hætt. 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 Sem. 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 I. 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 Fótur. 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 Upp. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vægt. Vægt. Yndislegt. Yndislegt. Slaka á. Slaka á. Vísindi. Vísindi. Hætt. Hætt. Sem. Sem. Í. Í. Fótur. Fótur. Upp. Upp. Benda til. Benda til. Prósent. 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 Steikja. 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 Nýtt. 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 Afsökun. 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 Afsökun.
Drykkur. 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 Elda. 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 Framtíð. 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 Hættulegt. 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 Gröf. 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 Och. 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 Procent. Procent. Steka. Steka. Nicht. Nicht. Afsökun. Afsökun. Drykkur. Drykkur. Elda. Elda. Framtíð. Framtíð. Hættulegt. Hættulegt. Gröf. Gröf. Og. Og. Fullur. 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 Halda. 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 Undarlegt. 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 Kalkútt. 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 Skíði. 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 Fátækur. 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 Leika. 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 Ruta. Ruta. Ruta.
Rúta. Örugt. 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 Bjóða. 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 Fullur. Fullur. Halda. Halda. Undarlegt. Undarlegt. Kalkútt. Kalkútt. Skíði. Skíði. Fátækur. Fátækur. Leika. Leika. Rúta. Rúta. Örugt. Örugt. Bjóða. Bjóða. Hundur. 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 Kynna. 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 Sjón. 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 Internetið. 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 Efni. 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 Hitastig. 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 Rafmaks. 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 Forrit. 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 Þrettón. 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 Hundur. Hundur. Kynna. Kynna. Dýr.
Schon. Schon. Internet. Internet. Efni. Efni. Hitastig. Hitastig. Rafmagns. Rafmagns. Forrit. Forrit. Þrettón. Þrettón. Ofbeldi. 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 Heppni. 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 Skoðun. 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 Ták. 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 Klárt. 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 Góður. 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 Frægur. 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 Fáir. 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 Veður. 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 Skilaboð. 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 Ofbeldi. Ofbeldi. Heppni. Heppni. Skoðun. Skoðun. Tákn. Tákn. Klárt. Klárt. Góður. Góður. Frægur. Frægur. Fáir. Fáir. Veður. Veður. Skilaboð. Skilaboð. Ennþá.
Ennþá. Ennþá. Ennþá. Leiklist. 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 Sapna. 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 Myrkur. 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 Setja. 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 Kaka. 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 Leikstjóri. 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 Reykur. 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 Skaða. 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 Bið. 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 Ennþá. Ennþá. Leiklist. Leiklist. Safna. Safna. Myrkur. Myrkur. Setja. Setja. Kaka. Kaka. Leikstjóri. Leikstjóri. Reykur. Reykur. Skaða. Skaða. Bið. Bið. Sjónauki. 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 Rétthyrningur. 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 Flugvél. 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 Hrista. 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 Hrista.
Hlaupandi. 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 Munur. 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 Drottning. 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 Dagatal. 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 Björt. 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 Fjarverandi. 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 Sjónauki. Sjónauki. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Flugvél. Flugvél. Hrista. Hrista. Hlaupandi. Hlaupandi. Munur. Munur. Drottning. Drottning. Dagatal. Dagatal. Björt. Björt. Fjarverandi. Fjarverandi. Guð. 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 Fein. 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 Skæri. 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 Járnbraut. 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 Reikistjarna. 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 Clark. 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 Hávaði. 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 Tapa. Tapa. Tapa.
Tapa. Porca. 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 Picking. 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 Guð. Guð. Fein. Fein. Skæri. Skæri. Járnbraut. Járnbraut. Reikistjarna. Reikistjarna. Klerk. Klerk. Hávaði. Hávaði. Tapa. Tapa. Borga. Borga. Bygging. Bygging. Hala. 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 Kona. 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 Markmið. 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 Gerast. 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 Rúm. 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 Hratt. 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 Pólu. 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 Stór. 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 Þjónusta. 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 Lexía. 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 Hala. Hala. Kona. Kona. Markmið. Markmið.
Gerast. Gerast. Rúm. Rúm. Hratt. Hratt. Pólu. Pólu. Stór. Stór. Þjónusta. Þjónusta. Lexía. Lexía. Selja. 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 Trope. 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 Ungfrú. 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 Grípa. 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 Eiga. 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 Block. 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 Ökumaður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Takk. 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 Hringur. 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 Selja. Selja. Dropi. Dropi. Ungfrú. Ungfrú. Grípa. Grípa. Eiga. Eiga. Blokk. Blokk. Ökumaður. Ökumaður. Hér að framan. Hér að framan. Takk. Takk. Hringur. Hringur. Framan.
Framan. Framan. Framan. Erlendum. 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 Sár. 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 Líka. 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 Hlaupari. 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 Einfalt. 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 Póstur. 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 Fyrir. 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 Sett. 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 Berg. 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 Framan. Framan. Erlendum. Erlendum. Sár. Sár. Líka. Líka. Hlaupari. Hlaupari. Einfalt. Einfalt. Póstur. Póstur. Fyrir. Fyrir. Sett. Sett. Berg. Berg. Uppáhalds. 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 Peninga. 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 Flytja. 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 Benta. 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 Benta.
Solskin. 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 Þoku. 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 Sólríka. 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 Gráta. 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 Borð. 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 Umferð. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Peninga. Peninga. Flytja. Flytja. Benda. Benda. Sólskin. Sólskin. Þoku. Þoku. Sólríka. Sólríka. Gráta. Gráta. Borð. Borð. Umferð. Umferð. Ótrúlegt. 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 Eðli. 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 Fara. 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 Alvöru. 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 Sterkur. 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 Vondur. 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 Engin. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Ljós. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Eðli. Eðli. Fara. Fara. Alvöru. Alvöru. Sterkur. Sterkur. Vondur. Vondur. Engin. Engin. Ferð. Ferð. Draga frá. Draga frá. Ljós. Ljós. Ástæða. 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 Leyndarmál. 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 Dæmi. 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 Síðan. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Smáralind. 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 Fljótur. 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 Ég. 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 Bolti. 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 Rafræn. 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 Ástæða. Ástæða. Leyndarmál. Leyndarmál. Dæmi. Dæmi.
Síðan. Síðan. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Smáralind. Smáralind. Fljótur. Fljótur. Ég. Ég. Bolti. Bolti. Rafræn. Rafræn. Vegur. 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 Passa. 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 Tannpína. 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 Koma. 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 Hitti. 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 Snjór. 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 Athuga. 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 Frí. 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 Hoppa. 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 Verslun. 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 Vegur. Vegur. Passa. Passa. Tannpína. Tannpína. Koma. Koma. Hitti. Hitti. Snjór. Snjór. Athuga. Athuga. Frí. Frí. Hoppa. Hoppa. Verslun. Verslun. Veikur.
Veikur. Veikur. Veikur. Gott. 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 Markaður. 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 Póstkort. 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 Æðislegt. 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 Sápu. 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 Fortíð. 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 Máltíð. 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 Píanóleikari. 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 Hvísla. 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 Veikur. Veikur. Gott. Gott. Markaður. Markaður. Póstkort. Póstkort. Æðislegt. Æðislegt. Sápu. Sápu. Fortíð. Fortíð. Máltíð. Máltíð. Píanóleikari. Píanóleikari. Hvísla. Hvísla. Banani. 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 Rigningarlegt. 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 Bardagi. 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 Flýja. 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 Flýja.
Vel. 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 Sammála. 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 Lif. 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 Muna. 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 Krakki. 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 Flugmaður. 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 Banani. Banani. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Bardagi. Bardagi. Flýja. Flýja. Vel. Vel. Sammála. Sammála. Lif. Lif. Muna. Muna. Krakki. Krakki. Flugmaður. Flugmaður. Nafn. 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 Plast. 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 Happen. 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 Viðskipti. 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 Hressa. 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 Borg. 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 Kasta. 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 Snovi. Snovi. Snovi.
Snofi. Vinsæll. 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 Búðareigandi. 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 Nafn. Nafn. Plast. Plast. Heppin. Heppin. Viðskipti. Viðskipti. Hressa. Hressa. Borg. Borg. Kasta. Kasta. Snofi. Snofi. Vinsæll. Vinsæll. Búðareigandi. Búðareigandi. Hugrakkur. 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 Kallkyns. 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 Stemma. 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 Málið. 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 Morgun. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Himinn. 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 Próf. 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 Bróðir. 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 Öryggi. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Kallkyns. Kallkyns. Stemma. Stemma.
Málið. Málið. Morgun. Morgun. Finna upp. Finna upp. Himinn. Himinn. Próf. Próf. Bróðir. Bróðir. Öryggi. Öryggi. Byggja. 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 Brenna. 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 Frá. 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 Venjulega. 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 Höfuðborg. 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 Planta. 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 Fella. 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 Allir. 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 Hjarta. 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 Rannsók. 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 Byggja. Byggja. Brenna. Brenna. Frá. Frá. Venjulega. Venjulega. Höfuðborg. Höfuðborg. Planta. Planta. Fella. Fella. Allir. Allir. Hjarta. Hjarta. Rannsók. Rannsók. Fættur.
Fættur. Fættur. Fættur. Leikari. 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 Annar. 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 Vera. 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 Teiknimynd. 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 Skordýr. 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 Hestur. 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 Láta. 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 Stoltur. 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 Fættur. Fættur. Leikari. Leikari. Annar. Annar. Vera. Vera. Teiknimynd. Teiknimynd. Skordýr. Skordýr. Hestur. Hestur. Láta. Láta. Stoltur. Stoltur. Móðir. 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 Framundan. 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 Mistakast. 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 Þú. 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 Þú.
Leita. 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 Hava. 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 Leven. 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 Tungl. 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 Forritari. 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 Sögulega. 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 Móðir. Móðir. Framundan. Framundan. Mistakast. Mistakast. Þú. Þú. Leita. Leita. Hafa. Hafa. Lifun. Lifun. Tungl. Tungl. Forritari. Forritari. Sögulega. Sögulega. Aftur. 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 Virkni. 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 Banka. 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 Jörð. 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 Mikilvægt. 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 Sifjaður. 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 Töflu. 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 Ökutæki. Ökutæki. Ökutæki.
Ökutæki. Ský. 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 Skýstla. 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 Aftur. Aftur. Virkni. Virkni. Banka. Banka. Jörð. Jörð. Mikilvægt. Mikilvægt. Sifjaður. Sifjaður. Töflu. Töflu. Ökutæki. Ökutæki. Ský. Ský. Skýstla. Skýstla. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Lögfræðingur. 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 Tengja. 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 Brútt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skýjað. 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 Sjá. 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 Þörf. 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 Klassískur. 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 Veiði. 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 Í gegnum. Í gegnum. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Tengja. Tengja.
Brútt. Brútt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skýjað. Skýjað. Sjá. Sjá. Þörf. Þörf. Klassískur. Klassískur. Veiði. Veiði. Íta. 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 Umdæmi. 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 Hlýða. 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 Meðan. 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 Vista. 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 Nótt. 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 Umönnun. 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 Langt. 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 Lá. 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 Listamaður. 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 Íta. Íta. Umdæmi. Umdæmi. Hlýða. Hlýða. Meðan. Meðan. Vista. Vista. Nótt. Nótt. Umönnun. Umönnun. Langt. Langt. Lá. Lá. Listamaður. Listamaður. Bara.
Para. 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 Ute. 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 Nachturan. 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 Maula. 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 Heil. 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 Fast. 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 Bæknum. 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 Hálsi. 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 Skoðunarferðir. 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 Þurrt. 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 Para. Para. Úti. Úti. Náttúran. Náttúran. Mála. Mála. Heil. Heil. Fast. Fast. Bekknum. Bekknum. Hálsi. Hálsi. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Þurrt. Þurrt. Finnst. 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 Dýrst. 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 Þoka. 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 Betla. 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 Betla.
Endurvinna. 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 Hvítur. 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 Fast. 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 Engill. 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 Fljóta. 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 Hált. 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 Finnst. Finnst. Dýrst. Dýrst. Þoka. Þoka. Betla. Betla. Endurvinna. Endurvinna. Hvítur. Hvítur. Fast. Fast. Engill. Engill. Fljóta. Fljóta. Hált. Hált. Leið. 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 Ódýr. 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 Asíu. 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 Stundum. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinnur. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Súpa. Súpa. Súpa.
Súpa. Miða. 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 Hrísgrjón. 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 Leið. Leið. Ódýr. Ódýr. Asju. Asju. Stundum. Stundum. Flýttu þér. Flýttu þér. Vinnur. Vinnur. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Súpa. Súpa. Miða. Miða. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Era. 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 Gleyma. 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 Verkfræðingur. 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 Kirkja. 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 Upplýsingar. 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 Heyra. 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 Trúa. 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 Án. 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 Senda. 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 Leiðtogi. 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 Era. Era. Gleyma. Gleyma. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Kirkja. Kirkja. Upplýsingar. Upplýsingar. Heyra. Heyra. Trúa. Trúa. Án. Án. Senda. Senda. Leiðtogi. Leiðtogi. Til. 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 Forseti. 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 Tannlæknir. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Húsbóndi. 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 Miðja. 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 Annar. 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 Eia. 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 Sina. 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 Dugleir. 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 Til. Til. Forseti. Forseti. Tannlæknir. Tannlæknir. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Húsbóndi. Húsbóndi. Miðja. Miðja. Annar. Annar. Eia. Eia. Sína. Sína. Duglegir. Duglegir. Röð.
Röð. Röð. Röð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lána. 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 Menga. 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 Hlið. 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 Skál. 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 Leikfang. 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 Hort. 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 Ráðlerkja. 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 Stað. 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 Röð. Röð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Lána. Lána. Menga. Menga. Hlið. Hlið. Skál. Skál. Leikfang. Leikfang. Horn. Horn. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Stað. Stað. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Fyndið. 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 Niður. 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 Niður.
Hilsa. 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 Miði. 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 Stærð. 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 Snjókarl. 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 Sapp. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Fara framhjá. Fara framhjá. Í burtu. Í burtu. Fyndið. Fyndið. Niður. Niður. Heilsa. Heilsa. Miði. Miði. Stærð. Stærð. Snjókarl. Snjókarl. Sapp. Sapp. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjótt. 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 Gult. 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 Virðast. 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 Ferðast. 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 Hreinsa. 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 Atburður. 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 Kalt. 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 Veggspjald. Veggspjald. Veggspjald.
Veggspjald. Hækkaði. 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 Hamborgari. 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 Þjótt. Þjótt. Gult. Gult. Byrðast. Byrðast. Ferðast. Ferðast. Hreinsa. Hreinsa. Atburður. Atburður. Kalt. Kalt. Veggspjald. Veggspjald. Hækkaði. Hækkaði. Hamborgari. Hamborgari. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Eigandi. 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 Lillý. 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 Gott. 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 Hlusta. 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 Bardagamaður. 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 Beint. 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 Staður. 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 Bókasafn. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Í kvöld. Í kvöld. Eigandi. Eigandi. Lillý. Lillý.
Gott. Gott. Hlusta. Hlusta. Bardagamaður. Bardagamaður. Beint. Beint. Staður. Staður. Bókasafn. Bókasafn. Á meðan. Á meðan. Ásamt. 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 Viltur. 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 Hunang. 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 Mjúkt. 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 Samskipti. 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 Kjóll. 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 Tre. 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 Samman. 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 Ljóð. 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 Hægur. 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 Ásamt. Ásamt. Viltur. Viltur. Hunang. Hunang. Mjúkt. Mjúkt. Samskipti. Samskipti. Kjóll. Kjóll. Tré. Tré. Saman. Saman. Ljóð. Ljóð. Hægur. Hægur. Verða.
Verða. Verða. Verða. Fæða. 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 Hlátur. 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 Snjallt. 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 Breyting. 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 Einmana. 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 Áfall. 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 Staða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Umhverfi. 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 Verða. Verða. Fæða. Fæða. Hlátur. Hlátur. Snjallt. Snjallt. Breyting. Breyting. Einmana. Einmana. Áfall. Áfall. Staða. Staða. Nú þegar. Nú þegar. Umhverfi. Umhverfi. Heilbrigt. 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 Staðreynd. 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 Klúpurinn. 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 Vekkur. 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 Vekkur.
Spurning. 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 Smellur. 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 Hérna. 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 Vinna. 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 Merki. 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 Eldur. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Staðreynd. Staðreynd. Klúpurinn. Klúpurinn. Vekkur. Vekkur. Spurning. Spurning. Smellur. Smellur. Hérna. Hérna. Vinna. Vinna. Merki. Merki. Eldur. Eldur. Klippingu. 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 Blár. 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 Ná. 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 Hvernig? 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 Vinstri. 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 Sjampo. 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 Uppgötva. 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 Virðingu. Virðingu. Virðingu.
Virðingu. Veltu. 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 Sjálfboðaliði. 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 Klippingu. Klippingu. Blár. Blár. Ná. Ná. Hvernig? Hvernig? Vinstri. Vinstri. Sjampó. Sjampó. Uppgötva. Uppgötva. Virðingu. Virðingu. Veltu. Veltu. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Herra. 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 Erfitt. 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 Skáp. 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 Kort. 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 Fötu. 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 Blæs. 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 Hermaður. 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 Vísindamaður. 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 Ríkur. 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 Neitt. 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 Herra. Herra. Erfitt. Erfitt. Skáp. Skáp.
Kort. Kort. Fötu. Fötu. Blæs. Blæs. Hermaður. Hermaður. Vísindamaður. Vísindamaður. Ríkur. Ríkur. Neitt. Neitt. Dreki. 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 Sérstakt. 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 Vegabréf. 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 Vara. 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 Hringrás. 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 Hjálm. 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 Velkomin. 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 Heiðarlegur. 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 Skrifstofa. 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 Aðal. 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 Dreki. Dreki. Sérstakt. Sérstakt. Vegabréf. Vegabréf. Vara. Vara. Hringrás. Hringrás. Hjálm. Hjálm. Velkomin. Velkomin. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Skrifstofa. Skrifstofa. Aðal. Aðal.